Let's introduce yourself. Hallo, mein Name ist, ich wohne in und ich möchte one. Dobre, ideme na to, prepínam si do manuálu, pretože môžem. A točím. Toto auto nepatrí do rúk malým chlapcom, pretože sa z nich stávajú ešte menší chlapci. My face above the water, my feet can't touch the ground, and it feels like I can see the sands on the horizon every time you are not around. I'm slowly drifting away, wave after wave, wave after wave. I'm slowly drifting, and it feels like I'm drowning, pulling against the stream. Against the wave, wave after wave, wave after wave. I'm slowly drifting. My face above the water, my feet can't touch the ground, and it feels like I can see the sands on the horizon every time you are not around. I'm slowly drifting away, wave after wave, wave after wave. I'm slowly drifting away, and it feels like I'm drowning, pulling against the stream, pulling against the. I can make it easy to love me. Still I reach, find a way. I'm stuck here in between. I'm looking for the right words to say. I'm slowly drifting away, wave after wave, wave after wave. Sedačky, výborné, skvelé, predné. Vzadu tiež perfektné, akurát vpredu nesmie nikto sedieť, aby ste to posadili, aby ste sa mali kde vzadu posadiť. Chycem si svetlo. Tak nejaké onej, bani vyzeráš. K bani. Som baník. Tlačítka, skvelé, všetko je pohodlné, všetko ovládate z miesta vodiča, všetko je situované priamo na vodiča. Som maximálne spokojný z tých tlačítok, som milo prekvapený, že konečne automobilka, ktorá sa neuberá tým blbým smerom, že poďme, hurá, všetko budeme riešiť dotykovým spôsobom. Dotykové je tu jedine touchpad, ktorý funguje tak, že môžete naň písať prstom a používate to na vyhľadávanie kontaktov v telefóne, hudby a tak ďalej, navigácie. Potom telefón napríklad. Spáruje sa tu veľmi jednoducho, skvele to funguje. Čo sa mi nepáči... Miesto vzadu. Áno, to som už hovoril, ty bil, keby si počúval. Miesto vpredu. Miesto vpredu je úplne skvelé, ja si sedím vykvasený jak pán.
Napríklad, Nič tu není. jasné, Windows Phone nezosynchronizuje hudbu vôbec. iPhone ju zosynchronizuje. Vyhrievanie sedačiek funguje skvelé, vyhrievanie, čo ja viem čo, všetkého možného, celkovo s vykurovaním a s klimatizáciou žiaden problém. Rúčky sú veľmi príjemné, dobre sa opiera, lakťové opierky skvelé, hlavové opierky skvelé, sedačky výborné, nemám čo vytknúť. Cena je najväčší problém. Kúpte radšej, volá čo, trojku, päťku, trojku, kúpte si trojku a ste zahojení. Alebo sa strašne na veľkú party urobte za 50 000. Áno. Vzhľadom na nasledujúce agresívne zábery vám radšej ukážeme dopravné značky. When niggas will sell D, won't even get pulled over in they new V. The good life, let's go on a living spree. Shit, they say the best things in life are free. The good life, it feel like Atlanta, it feel like LA, it feel like Miami, it feel like NY. Summertime shy. Now throw your hands up in the sky. So I rode the good, y'all pop the trunk, I pop the hood, Ferrari. If she got the goods and she got that ass, I got to look sorry. Yo, it's got to be cause I'm seasoned. Haters give me them salty looks. Lowry's 50 told me go ahead, switch the style up. And if they hate, then let them hate and watch the money pile up. The good life, I got to shine. Now throw your hands up in the sky. Now throw your hands up in the sky. I'ma get on the TV. I'ma put some down. Like the girls who ain't on TV cause they got more ass than the models. The good life, so keep it coming with the bottles. So she feel booze like she bombed out Apollo. The good life, it feel like Houston, it feel like Philly, it feel like DC, it feel like VA or the Bay, oh yeah. Hey, this is the good life. Only tell me what's good. Why I only got a problem when you in the hood? Welcome to the good life. Like I'm new in the hood. The only thing I wish a nigga would. Welcome to the good life. Think he could, but I don't think he should. Welcome to the good life. 50 told me go ahead, switch the style up. And if they hate, then let them hate and watch the money pile up. The good life, yeah, got to shine. Now throw your hands up. Au. Tu doprava pôjdem, nie? Ha? Doľava. Keď si ísť hore. Chcem ísť hore, ale viem, že sa aj tady dá. Doľava! A dneska mi do reči. We've got the lavacké špezetky. Počúvajte jeho francúzsku angličtinu. This engine is from Deutschland. BMW. Translate. Wir haben hier heute einen mega geilen Knaller. Also es ist BMW 125D. Okay. This engine has torque for
400 Newtonmeter. Ja, also dieser Motor hat 400 Newtonmeter von dem Drehmoment, also ein echter geiler Knaller wieder mal. This vehicle has a rear differential. Dieses Fahrzeug hat einen hinteren Differential. And Der Multilingvi. Multilingvi. Nie, tam je auto. where is the car? Dobre, sme na leteckej dráhe. We are on Flugstag Route. A ideme vyskúšať zrýchlenie auta a Wir haben 500 horses poweris. Dobre, takže touto cestou by som chcel viac menej upozorniť na to, že kolega je dosť atraktívny mladý muž, ktorý je v prvom rade múdry. zarastený v druhom rade. V druhom rade má Superman slipy. A v treťom rade je skromný. Je skromný a iba sa vyváža v 50 000 aute. Čo je vlastne... On vlastne nerieši vlastne menej Fabiu. Golf je podľa neho. Ale tuctová si zabudol povedať.